Hon draen zo e reizhiad. Poellgomzer, tablezenn, urzhiataer. Peseurt darempred ho peus-c'hwi gante ? Start eo deoc'h kompren penaos ober gante ? Ar c'hontrol eo marteze ? Un devezh hepte zo evidoc'h un devezh hir ha borodus. Setu peadra d'ober anaoudegezh gant diazezoù an urzhiataerezh e brezhoneg. Gant peseurt berradenn klavier e ret ? Ne c'hellez ket brasaat ar prenestr ? Klask 'ta e barrenn entrevel o pellâran dit. Un dapadenn skramm 'm eus graet. Ne vi ket evit kas ar postel, re bounner eo ha pezh stag. Eilet hag enrollet eo pep tra war ar bladenn galet diavaez. Pellgarget eo ? Ne c'hellan ket digeriñ ar restr dindan ur furmad all. Klikomp evit diwask ar restroù. Gant ar stroboù emañ ar gemennadenn moarvat. Peseurt meilh ho peus staliet ? Chomet eo bourdet an dablezenn. Chomet eo bout an dablezenn. Nag a deuiajoù ar burev da urzhiataer !